West Karbi Anglong Karbi Rongsopi Lakhai isi pathu aklam along asengkanvang asonsi pining lethot ta Umahar Apati Dengpi Ameipi kedoponji aphan non kevangji niphai 5 lapen niphai 6 arni an kachingvaiponji aphan chesik chedangponbomlo. Non kevangji Therepo niphai 5 pen niphai 6 arni an West Karbi Anglong Karbi Rongsopi Lakhai isi pathu aklam along Umahar Apati Dengpi Ameipi kepadoponji aphan kachesik chedangpon. Labangso amei along kadokave Umahar Apati Sar Habe Amei aro 14 an do. Labangso along pen delegates kadokave bang 395 an chetongponji pusi meiphu ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Mutum dak bangso nelitum Umahar Apati Longri Sar Habe Amei pen kethikpon Dengpi Amei kebiponji laso adim aklong kevang apot pherangke atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo, lapen kadokave Karbi Anglong arat aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi aphrangsi abangke neli choningri pu abang lahelo, nelitum aningkanvang ta Umahar Apati Longri Sar Habe Amei pen kethikpon ningkan isek Dengpi Amei, laso Dengpi Phanpi Amei nelitum biponbom. Lasi nelitum Umahar Apati alongri arlo la Sar Habe aro amei 14 do, la 14 angbongsi aningkanvang ta along kaprek kaprek si nelitum ponbom. Lasi pining abangke ladak Karbi Rongsopi nombor isi, Karbi Rongsopi Umahar Apati Longri Sar Habe Amei laso a-committee aro amei adimsi dak Karbi Rongsopi purilo. Lasi nelitum jokep nikep bak dolo, longri habe atum pen danglok, longri committee atum pen bangso amei kapachunponji aphan dode sangse nelitum klemponlo. Lapen a-program mate amei kedoji abangke tarik 5 arni pen tarik 6 la nini si doji. Lapen tarik 5 ajo abangke nelitum chesikponlo la Umahar Apati alongri arlo Sar Habe la manpeng kedo akethe an vangpo, dak nelitum chingvai chingsai mate delegate mate pharman bangphu amei doponpo. Labangso amei dodetlo pulo tangte tarik 6 abangke nelitum adap prang bai 7 ra chitim apor pen abangke nelitum Sar Habe alam amei ingthurpo, alangli Umahar Apati Habekong Sar Imbe pe ahin pen ingthurponpo. Laso angdeng jutkoklo pulo tangte anpar abangke nelitum la kethitang manpeng kedo rong asar pen danglok hemai mutiar basapo longri habe kethitang atum aphan kachokimu asai angdeng doji. Lapen detlo pulo tangte nelitum dak rat ameipi doji, rat ameipi along nelitum aluhi sarpo kachohangpon do. Non nangkepudun ateng pulo tangte nelitum kachinghon-nei Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta bangso Dengpi Amei along vangji lapen alangli ta chepulo, ne longri methang penang apot neli nangchedunji pu nangchechakdunlo. Lapen bangso amei along ilitum kachinghon-nei Ronghang Rongbong rong arak mate bisar kedar kerim, nim rokom kerim, pindeng sumpot, lam lun arnam arni kerim, ilitum arecho alangli Longsing Ronghang Karbi Recho ta bangso amei along nangchetongdunji pusi birta longlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.